Kuam zoo hos. Tseev npua txhiab, yog tsis los los yog ua cas laj kuam tau poj? Laus los? Ua txhob ua ntse hauv hlais ho tub ho. Pov lawm. Tuaj. Ua li ko xwb las. Txhiab nqaij. Thiab hu siab tau na thiab qhov ko. Tsis tau coj los txhiab. Tshav ntuj nrig, nyob hauv tsev ua nqaij noj tas zaj tas zog. Tshuav cov pob txha no, tab tom yuav muab hau rau peb noj. Lub yias puas muaj tug ntim mov tau rau na? Tuaj thov mov puag nram tej no mas. Thov mov puag nram tej no. Ib yam twb tsis muaj, ib yam tuaj kaum peb kaum lus. Mov niam tas, ib yam tseem xa. Peb nyob mas peb mam li tom qab tsis su huv na, peb nyob thiab ces. Nqaij tshiv. Tuaj txog pem kev caij lub niag dog dig tuaj tuag pem, thiab muab lub niag ntawd pov pem thiaj qiv nws phooj ywg ib lub xa tuaj. Hais Ntsuab, Ntsuab lub tseem tuaj tuag pem kev thiab. Ntsuab lub mas muab nws caij los nyob ib hnub hos. Qub lawm na. Nyob ib hnub tab sis mas tag kis tuaj tsis nco qab ntim su na. Tsis nco qab ntim su rau lawm na. Peb hais tias xyov yog tsis muaj mov noj tsis ntim los ho tias yog tsis nco qab. Ces tsis ntim thiab ces. Poj niam tsis, tej poj niam ntawd ntshe yeej yog tsis yog poj niam ntim su yeej tsis paub kev cai Hmoob thiab ces ntshe niag txiv los ncauj ntev ncauj ntau thiab ces ntshe. Plaub tug no lauj. Ob tug ntxhais no, muaj plaub tug no hos. Ob tug ntxhais ob tug tub. Ob tug ntxhais ob tug tub no. Cov uas muaj tub hlob mas ntshai tsam lawv yuav thab ham, cov twb tsis muaj tub hlob tsam lawv hais thiab. Hmoob khiav tau tsib ces ntawd ntag lauj. Tau qhov no mas ua zaaj ua tsev kom los tau los tau mas ho khiav tas no. Saib lub qhov ncauj ntag. Tsis yog ib tug hem ib tug, ib tug hem ib pab li lauj. Hmoob Meskas lawv tsis muaj kev mos twg thiab las. Tej nrov mas khiav, twb tau nrov tsis khiav. Tshav ntuj li nrig kho kho lub siab, tshav ntuj nrig kub li kub xwb. Nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tas lawm, nplooj ya zeeg tas lawm. Ua cas kuv tuaj tom no thaim tom nej ko tsaus ntuj luaj na. Nyob twj ywm tod mas poj noog. Cas tseem khiav los tom no thiab ne? Twb tom ko es kuv thaim ib txiv tub txiav plaub hau na has. Tsev kawm ntawv puas tau qhib poj noog? Tsev kawm ntawv ntawm no puas yuav qhib os? Ha, rau hli seb puas qhib no. Tab sis mas puag tom thawj kib lem xwb kaj. Ho ntawm zos no mas yuav tsum qhib kaj los tsis qhib na. Ua phib huab puas tau los? Txiav plaub hau yuav mus kawm ntawv.